Viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So, aijja bái boin, onora ken asó? So, viewers, aijja añára class 6 ottún long A T hoóde ibáre añára aijja iyanore saiyum. Okay, viewers, acá gorí de onora ei video ore first class saiba buli. Okay, let's go now. Okay, long A T, aijja añára saiyum de long A T no. ယနေ့ ရာသီဥတု အခြေအနေ မည်သို့ရှိသနည်း။ အေးခြင်း၊ ပူခြင်း၊ အခင်းအပူချိန်ကို ခန့်မှန်းပါ။ 2၊ အခင်းအပူချိန်နှင့် ဖျားနာသောအခါ ကိုယ်အချိန် သိရှိရန် မည်သည့်ကိရိယာဖြင့် တိုင်းသနည်း။ သာမိုမီတာကို တီထွင်ခဲ့သော သိပ္ပံပညာရှင်မှာ မည်သူဖြစ်သနည်း။ April no. သာမိုမီတာကို တီထွင်ခဲ့သော သိပ္ပံပညာရှင်မှာ Graham Bell ဖြစ်သည်။ Tóile aijja añára manire saiyum, iyanore. Tóile nombor 3 ot hoódde, beggúne fán cúndor gorí saiyó no? Okay. ယနေ့ ရာသီဥတု အခြေအနေ။ Aijjar mousumor halot. Aijjar kiyór halot? Halot. မည်သို့ mani hondilla. ရှိသနည်း asé. Tóile aijjar mousumor halot hondilla asé. Tóile añára uggwá guess gorí sai, aijja añárar mousum aijja beci ki lage? Gorom lage. Mane tóile añára e system loi ki goríyum? ခန့်မှန်း goríyum. Tóile sofai, အခန်းအပူချိန်ကို ခန့်မှန်းပါ hoódde. Rumor goromore ki goró? ခန့်မှန်း goró. Yián óile အေးခြင်း။ အေးခြင်း hoóde ki? Thánda. အေးခြင်း hoóde ki? Thánda. ပူခြင်း။ ပူခြင်း hoóde ki? Gorom. Tóile အပူချိန် hoile faribó. Tóile ပူခြင်း။ ပူခြင်း hoóde ki? Gorom. Tóile añára honnúa basiyum? Okay, tóile añára ပူခြင်း ore ki goijjum? Loiyum no? Okay, nombor 2. အခန်းအပူချိန် no hoódde, အခန်းအပူချိန် no mani rumor gorom edde ဖျားနာသောအခါ kiyóre? ဖျားနာသောအခါ hoóde zottót gat gom no lage, gat ocánti lage de, e time ot ကိုယ်အချိန် သိရှိရန် nizor kiyóre? Nizor goromore. Ibá óilde ကိုယ်အပူချိန်, mane? Ibá óilde ကိုယ်အပူချိန်။ Hé, ကိုယ်အပူချိန် သိရှိရန် nizor goromore zanibálla မည်သည့်ကိရိယာဖြင့် hoóde hon cis loiyóre, mane hon jinis loi တိုင်းသနည်း mafe. Tói en óile rumor goromore, mane rumor gorom edde, hoóde zibá ya rumor modde gorom gorer, ibá loiyóre de. Dóron, tuáñttú ocánti lage, e októr e time ibár modde, hén óile nizor goromore, rumor goromore bad do. Nizor goromore. Dóro, tuáñttú gat ocánti lage de time ot, e time or hotá hoóidde ya. Hén time or modde nizor hoóde အပူချိန် ibáre mafibálla buli, hoóde hon cis loiyóre mafe. Tóile mafa fore, mafe. Okay? Tóile añára buzí de, thermometer. Tóile abar yián tokkán diyé de sóde. သာမိုမီတာကို တီထွင်ခဲ့သော သိပ္ပံပညာရှင်မှာ မည်သူဖြစ်သနည်း။ Hén óile thermometer hoóde ibáre toiyari goijjé de yián. Hoóde thermometer e toiyari goijjé de, hoóde scientist or elómdaror modde မည်သူဖြစ်သနည်း honnúa hoódde. သိပ္ပံပညာရှင် or modde zasé, honnúa ye zasé, တီထွင် goijjé. Hén óile añára uggwá book or modde só sai, Graham Bell hoóde ibá só, telephone, mane, bade phone, ဆက်သွယ်ရေးကိရိယာ တစ်မျိုး, mane, bade zasé audiometer, အသံ ဖျတ်တမ်းမှု, mane, ဖျတ်တမ်းမှုကို တိုင်းသောကိရိယာ. Tóile mafe de héndilla ki kiriya. Tóile tar nam diyé de añára ki faiyí de? Graham Bell hoóde ibáre faiyí. Okay. Tóile Graham Bell hoóde ibá só. Hén óile añára ya buzí de thermometer e hone nelaiyé? Scientist or elómdaror bútottún hone nelaiyé de? Graham Bell. Tóile ibá uggwá scientist or elómdar no? Okay. Hén óile só, apre modde hondilla aiyé de yián. သာမိုမီတာကို တီထွင်ခဲ့သော hoóde thermometer e nelaiyé de, toiyari goijjíl de, သိပ္ပံပညာရှင်မှာ, mane, သိပ္ပံပညာရှင်မှာ. Tóile scientist or elómdaror modde óile de Graham Bell ဖြစ်သည်. Honnúa bóli ibá? Graham Bell. Tóile thermometer e ya hone toiyari goijjé? Graham Bell. Graham Bell hoóde ibá hoçiyar bútottún uggwá? Scientist or uggwá elómdaror bútottún. Beggúne clear? Okay, viewers, añár student ókkole hoódde ki aijja clear. Hén óile viewers, zodi se onorattún ei video bála lage hoódde gele, acá gorí fottíek zonor hañsé share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.